Vai, vamos. Que deixa aqui, vamos, surão. Surão. Ah, aí tem que passar um ano. A moça que foi indo, a menina que foi indo, pode te dar essa rapa, a moça indo. Let me know, I take it, Sarah, okay? Robot! Hello? Hello? I'm preach for you. See something here, nonsense. What? Come on, preach now. Up, down, bend down, sideways, the application of your foot like this. What? Please subscribe to this YouTube channel, okay? Please subscribe, okay? Please subscribe.